Gena nayo ni kero aborokigwa baria bakora amatemo abo y'ekerasi gia ikomi na kabere omwaka oeta bagendererete kwerigeria amabaga ase chiyunivasiti naboigo chicollege ao ao ime y'ense ya Kenya. Nigo ekiombe keria gekorwa amabaga gochia ase chiyunivasiti naboigo chicollege gia KUCCPS kiakwanire chinkuma buna omotandao obo nigo obwate omochando. Gokwana korwa ase ensemo ya Nyamache egotoka ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii nigo omosomwa Daktari Samuel Siringi aburure obosemi gochia ase aborokigwa Baria bakorete amatemo abo naboigo bakanyara konyora ekiredi keria kerabaire ase chiuniversity naboigo chicollege kogenderera goichoria ase omotando oyio obo buna enchera eyemo yokoenyorera amabaga ase chiuniversity naboigo chicollege ao ase ababori banyare gochora chikosia chiria chire chingiya chirache kobakonya ase amatuko are bosio. As a matter of fact, applications are going on very smoothly and day and night students are applying. So we do not have any issue with the system failure or downtime. Yeah. At least if there was, you would have had, the country would have had. But from where we are, all the applications are going on very well. We started, if you remember, we started with phase A, which was a diploma, TVET institutions, KMTC, and TTCs. We finished that, we released the placement results. And now we are on the phase 2, which is primarily targeting university or degree applicants. But even then, we have still allowed the portal to accept those who missed or those who may not have applied for the first phase to also apply now in the second phase. So the system is perfect. We dispatched staff, officers from the headquarters into all areas of the country, all the 47 counties, institutions or universities, TVET institutions, and even Huduma centers. And these officers are supporting parents, they are supporting guardians and students to apply so that they can not be left outside. Leo tumechangamka vizuri, tumeona la sana sana. Tunamshukuru mwenye amelete hii induction hapa, Daktari Ziringi, kwa kuleta wageni kutoka KUCCPS na wale wa Higher Loans Board kufundisha watoto wetu vile watajiunga na university mwaka huu na tena vile wanastahili kujaza form za kupata pesa za HELB ambazo zitawasaidia kujiendeleza shuleni wakati watajiunga na vyuo vikuu vya Kenya hapa. So kwa KUCCPS mi venye niliapply ilikuwa tu sawa, kila kitu kilikuwa tu sawa. Kwa wenye wameapply na wamepata challenges, wanaweza ongea na watu wenye wa KUCCPS wawasaidie. So wakiwasaidia kila mtu asaidike, tushasaidika, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini for me kila kitu kimekuwa sawa, so nangojea hiyo application ikuwe processed, alafu ndio nikuwe placed wa university, tuendelee na masomo, tusaidike kwa wengine na kwangu. Sasa kwa wengine nawaambia wajaribu, mwenye hajapata asaidike, guidance asaidike. Mimi hii ya kuapply nilikuwa na challenge. Tunaona kulikuwa na challenge ya pesa, so lazima utumike pesa then you apply. So kulikuwa na shida like, yani nilikuwa nafikiria, so I'm not going to university, siwezi apply, sitaenda university, so I'm going to stay, ninaenda kukaa hapa nje. Lakini dada alijaribu akatafuta pesa nika apply. Na hii program wameleta hapa, wenye walileta na washukuru kwa sababu wameweza kutusaidia, wametupea guidelines venye tunaweza apply and hizo loans za kupewa shule, yeah.